Selâm aleyküm, aziz qardaşlarım! Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Faydalı ilim leyhası çerçivesinde yapqanımız Ramazan kündeligi yayınlarına devam etemiz. Bugün nevbetteki on altıncı yayınımızdır. Mevzumız, orazanıñ qazası, fidyesi ve keffaretidir. Bizde oraza tutulması yasaq olğan ya da oraza tutmamağa aqqı olğan bir sınıf insan bar. Bularnı başta bir hatırlap alayıq. Birinciden, qadınlar ay başı alında ve loqsa olğanlarında oraza tutmazlar, yani olarğa oraza tutmaq yasaqtır bu künlerde. Ondan ğayrı, oraza tutmamağa ruhset berilgen kişiler bu yolcular, yani 90 kilometr uzaqlıqqa Ktmege niyetlenip yolğa çıqqan insanlar ve barğan yerlerinde on beş künden az qalacaq olsalar, işte bu insanlarğa dinimiz cietinden yolcu dep aytıla. Ondan ğayrı hastalar, soñ oraza tutamaycaq qadar qart olğan kişiler, yüklü apaylar ve bala emizdirgen qadınlar. Bunlarğa Ramazan ayında oraza tutmamağa ruhset berile. Amma yolcu ve pek hasta olmağan insanlarnen alâqalı Allahu Teala Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 183 ile 187-nci ayetleri arasında Ramazan ve orazanen alâqalı ikâye etkende, Anda ruhset bere, amma oraza tutsañız, daa hayırlı olur, daa yahşı olur, dep de ayta. Onıñ içün pek zorluq çekilmese eger yolda, çünki künümizde yolculıq bu 500 yıl, 1000 yıl evelsi olğanı dayın bir Ayvannıñ sırtında, qumluqlar içinde, açıq ava astında yapılğan yolculıqlar degil, yani bir qaç kün, aftalarca devam etken yolculıqlar degil, şimdi zemaneviy vastalarnen, maşnalarnen biz Qolay bir şekilde qısqa vaqıtta bu 90 kilometrni keçe bilemiz, onıñ içün esasında mümkün olğanı qadar Ramazan orazasını tutmağa ğayret etmek kerek. Çünki Ramazanda tek oraza tutmaq meselesi degil de, cemaatnen beraber olmaq ve Ramazan ayınıñ ayrı bir avasını, atmosferasını yaşamaqtır. Peyğamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyura ki, Ramazan ayından soñ insan yıllar boyunca oraza tutsa da, Ramazannıñ bir künlik orazasında alğan savabına nail olamaz, yani o zevqni, o güzellikni yaşap olamaz, dep buyura. İşte, bu oraza tutmağan ve ya tutamağan insanlar, ondan ğayrı da oraza tutmağa başlağan, amma belli bir sebeplerden tolayı orazası bozulğan kişiler de bar bizde. Bunlar aqqında biz keçken subetimizde baas etken edik, amma umumiy qaideni bir daa hatırlatayıq, vucutqa kirgen er şey orazanı bozar, dep aytqan edik. Demek ki, bizde bu şekilde bir vaziyet meydanğa kelgeni vaqıt, insan orazasını ya tutmasa, ya tutamasa, ya da tutqan orazası bozulğan olsa, onıñ üzerinde Ramazan ayı orazası farz olğanı içün kene borc qala. Öyle ise Ramazan ayı bitken soñ bu insanlar tutamağanları qadar orazasını kününe kün olaraq tutacaqlar ve bu qaza orazalarnı kelecek Ramazan ayına qadar insanlar tutıp bitirmek kerekler. Bazı vaqıt qadınlar bu hususiy allarda Namaz da qılmazlar, namazlarnıñ qazası yoq, onıñ içün orazanıñ da qazası yoq degen fikirler. işitmek mülkün, bunlar yañlıştır, bunlarğa itibar edilmez. Dört mezhepke köre de qadınlar namazlarını qaza etmeseler de, orazalarını qaza eterler ve Peyğamber Efendimizniñ zamanında da Hazreti Ayşe anamızdan rivayetler bardır, qadınlar bu şekilde yapa edi ve hatta Hazreti Ayşe anamız dey ki, biz orazalarımıznı Şaban ayında qaza eter edik, dey. Yani Şaban ayı Ramazandan bir evelki ay olğanına köre, biz bu rivayetten añlaymız ki, şu Ramazanda tutamağan orazalarını kelecek Ramazanğa qadar qaza eter ediler, böyle qaza etilmesi kerek. Atta başqa Bazı mezheplerde şu şekilde bir körüş bar, insan kelecek Ramazan ayına qadar orazalarını qaza etmese, o Ramazandan soñ em qaza tutmaq kerek, em de fidyesini bermek kerek. O yıl de tutamasa, kelecek yıl bu fidye ekige qatlana, soñra üçke qatlana ve ilâhre. Onıñ içün Alimlerimiz Allahu Tealâğa nisbeten olğan borclarımız hususında bizden hassasiyet, yani diqqat körsetmemizni tenbiyelegendirler. Orazanıñ bozuluvınen alâqalı bizde eki variant meydanğa kele bilir. İnsan istemeyip orazanı bozar ya da oraza bozucı bir al onıñ iradesi tışında meydanğa kelir. Bu birinci variant. Ekinci variant ise insan istep, Yani oraza tutqanını bilip turıp ve orazanı bozmağa sebep olmadığı taqdirde mahsus aşap içse. İşte, qaza birinci variantta kerekli ola, ekinci variantta ise qazanıñ yanında alimlerimiz keffaret tutmaq kerek olğanını da aytalar. Bu kefaret, kefaretniñ sebebini alimlerimiz Ramazan ayına ürmetsizlik, ürmetsizlik yapılğanı içün öyle dep izaatlaylar. Kefaret mevzusında da kene farqlı körüşler bardır. Bazı insanlar Orazanıñ kefareti yoqtır dep aytsalar da, dört mezhep alimleriniñ er birisi ve ehl-ü sünnet alimlerimizniñ büyük çoqluğı bu mevzuda alimler körüş birligi içindedirler degenler de bar, oraza kefaretiniñ bar olğanını aytalar. Bunıñ temelinde bir hadis-i şerif bar. Bir insan Peyğamber Efendimizge kele ve dey ki, Ya Rasulâllah, men elâq oldım. Peyğamber Efendimiz dey ki, Seni elâq etken şey nedir? Şu adam dey ki, Men Ramazan ayında kündüz oruç tutqanda apayımnen beraber oldım, yani cinsiy munasebette oldım. Peyğamber Efendimiz dey ki, Bir köle, ırğat, azat etip olursıñmı, oña küçüñ yetermi? Adam dey ki, Hayır, o qadar küçüm yoq. Öyle ise, dey, 60 kün oraza tutıp olursıñmı? Adam dey ki, Yoq, 60 kün oraza tutıp olamam, bir kün dayanıp olamağanım ortada. Soñ, Aysa dey, 60 tane fuqareni toydır. Adam dey ki, menim oña küçüm yetmez, o qadar aqçım, malım, aşaycağım yoqtır. Ondan soñ Peyğamber Efendimiz susa ve oña bir sepet hurma ketirile Beytülmaldan. Peyğamber Efendimiz de o insannı yanına çağırıp, Al bu hurmanı ve maalledeki fuqare insanlarğa dağıt, dep buyura. O adam da dey ki, Ya Rasulâllah, bu maallede menden ve ya menim horantamdan daa fuqare bir adam tapalmazsıñız, dep buyura. Peyğamber Efendimiz külüp cibere, tebessüm ete. Ve aysa al bunı, bar ve horandañnen beraber aşa, dep buyura. Adam da ala kite. İşte, bu hadis-i şerif em Buharide, em Müslimde rivayet etile, Ebu Hureyreden ve Hazreti Ayşe anamızdan rivayet etile, onıñ içün sahih bir rivayettir ve oraza kefaretini Peyğamber Efendimiz bu şekilde sıralap keçmektedir. Kefaret, bu bir şeyni örtmek, silmek demektir. Bir insan Ramazan ayında bilip turup, sebepsiz bir şekilde orazasını bozsa, o, günah işlegen ola ve Ramazan ayına ürmetsizlik körsetken ola. İşte kefaret de bu günahnı, bu yañlışlıqnı silmek içün dinimiz tarafından teklif etilgen bir cezadır. Demek ki, biz mında eki ay, 60 kün oraza tutmaq meselesi aqqında aytqan edik, keffaret esas budır. Bizim halqımız içinde de 60 ya da 61 kün tutmaq degen bir fikir yayğındır. Amma şunı aytmaq kerekmiz ki, o, o esasında 60 kün degil de, eki qameriy aydır. Qameriy aylar 59 ya da 60 kün olğanına köre, eger aynıñ başında insan oraza tutmağa, yani keffaret tutmağa başlağan olsa, öyle ise 50, yani 29 29-dan bu 58 kün ola bile, 29 30 ise bu 59 kün ola bile. Yani peş-peşe eki dane qameriy aynıñ 30 olması nerde ise ihtimal tışı bir vaziyettir. Amma eger de insan aynıñ başında degil de, aynıñ ortasında kefaret orazasını tutmağa başlasa, o vaqıt 60 kün tutar ve soñ bir kün qaza eter. Qadınlar da mahsus alları arağa kirgeni sebebinden kefaret orazasını elbette ki 60 kün toqtamadan tutıp olamazlar, dolayısıyla olar da 60 kün tutmağa mecburlar. Ondan ğayrı şunı qayd eteyik ki, mında eki ay ya da 60 kün orazası toqtamadan, ara berilmeden tutulmaq kerek. Eger de insan bir kün ya da eki kün, üç kün, beş kün tutmasa, toqtasa ya da bayramlar arağa kirse, ya da bir yerge yolculıqqa kitip tutmasa, hastalanıp tutmasa ve ilâhre, ve ilâhre, o vaqıt orazası, keffaret orazası bozula ve birinci künden başlap yañıdan tutmaq kerek. Bu meselede tek qadınların mahsus alları istisnadır. Qalğan vaziyet ve ya meydanğa kelecek olğan adiseler kefaret orazasını bozmaqtadır. Kene de kefaret orazası Ramazan ayınıñ orazası bozulğanı vaqıt meydanğa kele. Er angi bir başqa oraza mahsus bozulsa, oña kefaret kerekli olmaz. Atta Ramazan orazasınıñ qazası bile mahsus bozulsa, anda da kefaret kerekli degildir. Kefaret meselesinde İslam alimlerimiz şu şekilde buyurğandırlar, İnsan normal yoldan aşalması adet olğan ve zevq bergen bir aşnı mahsus aşasa. Bu ne demek? Normal yoldan degeni, bu ağız vastasınen vucutnıñ içine alsa demektir. Öyle ise bizde şu şekilde bir vaziyet meydanğa kele. Eger de insan mahsus olsa bile, amma bir ukol vastasınen vucutnıñ içine bir şey alsa, o vaqıt kefaret kerekli olmaz. Aşalması adet olğan degenimizde, bu tabiiy olaraq örf-adetimizde bir de bir şeyniñ devamlı aşanıp kelmesi manasına kele. Meselâ, pişken qartop. Çiy qartop, bu aşanması adet olğan bir şey degil. İnsanlar çiy qartop aşamaz, pişken qartop aşar. Ondan soñra, meselâ, bir qaşıq tuz aşalması. Bu da adetten tış bir vaziyettir. Parmaqnı tuzluqqa batırıp böyle qapıp baqmaq, bu adet üzre bir arekettir. Demek ki, insan mahsus, meselâ, azçıq tuz parmağın ucuna alıp qapıp baqsa, bu orazasını bozar, Eger bunı mahsus yapsa, bilip turıp, ve adet üzre yapılğan bir al olğanına köre, oña em qaza, em kefaret kerekli olur. Amma, meselâ, bir qaşıq tuz qapsa, bu şekilde tuznı aşamaq adet olmağanı sebebinden, mahsus bunı yapsa bile kefaret kerekli degildir. Meselâ, bir ap içse, yani tabletka içse, tabletka aşalması adet olğan bir şey olmağanı içün, oraza bozulır, amma kefaret kerekli olmaz. Elbette ki, sunen içmese. Eger sunen içse, o vaqıt su adet üzre içilgen bir şeydir, o vaqıt kefaret kerekli olur, elbette. Bir misal daa bereyim. Meselâ, insan tatlı suv, glükoza şeklinde, yapıp, eger de onı bir stakan içine qoyıp içse, o vaqıt kefaret kerekli olur. Çünki tatlı suvnı içmek, bu adettendir. Eger de onı sistema içine qoyıp, kapelnitsa vastasınen vucutnıñ içine berse, O vaqıt bu, normal olmağan bir yolnen vucutnıñ içine kirgeni içün kefaret kerekli olmaz. Öyle ise, men kene de qaideni tekrar eteyim, normal yoldan ve zevq duyulıp alınğan normal ğıdalarnıñ epsinde kefaret bardır. Zevq duyulması meselesini de bir parça açıqlayıq. İnsan ötmek aşasa, zevq duyar. Suv içse, zevq duyar. Hoşsaf içse, zevq duyar. Alma aşasa, zevq duyar. Bir qaşıq tuz aşasa, zevq duymaz. Onıñ içün sigaret içse bir insan mahsus Ramazanda Orazası bozulur, em qaza, em de kefaret kerekli olur, çünki sigaret zevq berici bir şeydir. Böyle bir sual bizge keldi, bir insan soradı, dedi ki, men Ramazan ayında, işte, öyle oldı, özümni tutamadım, bir de bir insannen qavğa etmege mecbur oldım, ondan soñ sinirlendim, nervalandım ve bir sigaret çıqarıp çektim. Dey, yani kontrolni qayb ettim. Orazamı, oraza tutqanımnı bildigim alda, ne yapmaq kerekim, dey. Elbette ki, bu insan bilip turıp orazanı bozğanı sebebinden em qaza kerekli, em de keffaret orazası kereklidir. Demek ki, kefaretni insan em özü tutar, Em de kefaret yerine fidye olaraq da bere bilir, amma kefaret yerine degenim, eger özü tutamasa orazanı 60 kün aralıqsız, Meselâ, hastalığı bardır ya da vaziyeti öyledir ki, tutıp olamay. O vaqıt 60 tane fuqareni toydurmaq meselesi da bar edi, ekinci variant, kefaret olaraq. Mında 60 dane fuqareni saba-aqşam olmaq üzre, yani künde eki kere aşatmaq üzre toydurmaq meselesi tura, bir kere aşatmaq yeterli degildir ve bunıñ yerine, yani aşatmaqnıñ yerine onıñ aqçısı da berilmesi mümkün. Yani bir künde eki kere aşap toyacaq qadar bir para bir insanğa er kün 60 kün boyunca berilip, bu şekilde de Kefaret ödene bilir. Bir kün insan aşap toyacağı qadar aqçı miqdarı, bu fıtır sadaqasınıñ miqdarıdır ki, Qırımda bu 200 rubl şeklindedir. Soñ olaraq bir hususnı daa açıqlayıq, bu fidye meselesidir. Eger de bir insan yahşı olmaycaq bir hastalıqqa tutulsa, yani tedaviylenme ve yahşı olma, o marazdan qurtulma ümidi qalmağan olsa, hronik bir hasta, meselâ şeker hastalığı, tedaviysi yoqtır, ya da davleniye hastası adam, aşamasa davleniyesi köterile, ya da bir aşqazan hastalığı bar, mutlaqa qısqa bir periodlarnen aş almaq kerek vucutnıñ içine ve bu insan ileride yahşı olma ümidi yoqtır zemaneviy tıp vastalarnen. O vaqıt bu insanğa fidye tüşer. Kene de bir kün oraza içün, qaçırğan bir kün oraza içün bir fıtır sadaqası miqdarı paranı fuqare bir insanğa, musulman qardaşına berecektir. Ekinci fidye berecek insanlar bu, oraza tutamaycaq qadar pek qart olğan insanlar. Bu insanlarnıñ endi yaş olmaycağına köre, demek ki, oraza borcunı yerine ketiralmaz, onıñ yerine fidye berecektir. Eger de böyle insan fidyesini bermeden evvel keçinse, o vaqıt onıñ qaldırğan malından, yani mirastan, mirasçılar o fidyeni tölemek borçlular. Öyle ise kene de bir qısqadan aytıp keçeyik, oraza Ramazan ayında hasta olıp yahşı olmağa ümüti qalmağan ve oraza tutamaycaq qadar pek qart olğan insanlar tutmağan oraza künleri sayısınca kününe bir fıtır sadaqası miqdarı olacaq şekilde fidye ödemeleri borcludır, bunı fuqare musulman qardaşlarına berirler. Bunıñ ile bugünlik subetimizni bitiremiz, degerli qardaşlarım. Kelecek subetlerde körüşmek üzre Allahu Teala tutqan orazalarımıznı qabul eylesin.